Seperti bukannya sarana barata atau tanda masuk dunia, maka kami akan mengajar alur utama yang hendak turun dari pesawat. Kami akan menghilangkan tabungan izin untuk turun terlebih dahulu. Bersama dengan tabungan ekonomi pada riwayat seperti pertama dan seterusnya. Kami juga mengimbau kepada seluruh tamu negara untuk tidak mengambil bagasi terlebih dahulu. Percepat bagasi di atas hingga di bawah sesuai alur yang telah ditentukan. Atas kegiatan sendiri kemenangan dan seluruh petugas mengucapkan selamat berpisah dan kami harap dapat bertemu kembali dalam berbagai yang akan datang. Terima kasih. Ladies and gentlemen, welcome to Jenderal Ahmad Yani di International of Semarang. Oleh President, until Batas Future Job and the Aircraft has come to a company stop. For your safety, please be careful while managing the luggage belt. Before the aircraft, please ensure that you have all your luggage with you. Please remember to perform a full protocol installation. After the company is open, aircraft jobs are available. We'll always stop a passenger's vacation.